Takhuksong bukhuksong norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Bwrwi rokno bwskango bacharidi. 13 family ni 58 voters. Silasori Monu Bongkul, Julie Debbarma Tripura ni under o. Monu Soilangta, Suripini Koloi ni under o, nine family, 17 voter. Monu Soilangta, nine family ni 17 voter. Mandai 15 Jirania Khola, under Suchitra Debbarma ni under, obo chini Honorable Chairman, chini Jagadish Sir ni constituency ni, aroni two family, six voter, Deepika Debbarma ebong Surabhi Debbarma. Two family ni six voter. Seven Gulagati under Rina Debbarma ni under o, Block President ni under o, Sorbokonna Debbarma, family kaisani pach jona voter sokpaijak. Abhaynagar, Agartala Abhaynagar theke agoto apnara monche asun, Pankaj Sharma, Semol Sinha, Bijonti Sharma, Pankaj Sharma, Semol Sinha, Bijonti Sharma. আপনাদের ফ্যামিলিতে কতজন ভোটার আমরা পাইনি। তিন ফ্যামিলি, তিনটা, তিন ফ্যামিলি থেকে যারা আপনারা এসেছেন, আগত আপনারা মঞ্চে প্রবেশ করুন। Bagma constituency ni Jotnobala Jamatia ni under o eight family ni 23 voter. Bagma constituency Jotnobala Jamatia ni under o eight family ni 23 voter. Silasori Monu Bongkul, a jaga o block president tongo, chini borom gwnangjwk Dipti Tripura, bini under o borok sokpaikha 13 ta family ni 58 voter. Ekdom kesep khlaiwi, close khai, kesep khai bachabaidi. Bwrwi rokno bwskango bacharidi. 13 family ni 58 voters. Silasori Monu Bongkul, Julie Debbarma Tripura ni under o. Monu Soilangta, Suripini Koloi ni under o, nine family, 17 voter. Monu Soilangta, nine family ni 17 voter. Mandai 15 Jirania Khola, under Suchitra Debbarma ni under, obo chini Honorable Chairman, chini Jagadish Sir ni constituency ni, aroni two family, six voter, Deepika Debbarma ebong Surabhi Debbarma. Two family ni six voter. Seven Gulagati under Rina Debbarma ni under o, Block President ni under o, Sorbokonna Debbarma, family kaisani pach jona voter sokpaijak. Abhaynagar, Agartala Abhaynagar theke agoto apnara monche asun, Pankaj Sharma, Semol Sinha, Bijonti Sharma, Pankaj Sharma, Semol Sinha, Bijonti Sharma. আপনাদের ফ্যামিলিতে কতজন ভোটার আমরা পাইনি। তিন ফ্যামিলি, তিনটা, তিন ফ্যামিলি থেকে যারা আপনারা এসেছেন, আগত আপনারা মঞ্চে প্রবেশ করুন। Bagma constituency ni Jotnobala Jamatia ni under o eight family ni 23 voter. Bagma constituency Jotnobala Jamatia ni under o eight family ni 23 voter. Silasori Monu Bongkul, a jaga o block president tongo, chini borom gwnangjwk Dipti Tripura, bini under o borok sokpaikha 13 ta family ni 58 voter. ekdom kesep khlaiwi close khai, kesep khai bachabai di.